Ja, jetzt muss ich grad schauen, dass ich die irgendwie rauskrieg, gell? Die Buam. Mann, es sitzt einiges drin hat. What's your order? Bitte auf die MP-Schützen. Okay. Ja, do rein. What are we waiting for? Ja, Kumpel, der so bleiben. Okay. Waiting for orders. Okay. Vehicle reported. And go! I'm ready. Pass auf, meine Sniper. Die schick ich do rein. What's your order? Confirmed. On we go. What's the objective, Commander? Roger. Confirmed. What happened? I'll help you. Sanitäter? Oh, you found me. Yes. Sniper at your service. So. I'm looking for a new hideout. Yes. Waiting for orders. Come on! Bitte vor mir speichern. Und dann schauen wir mal da rein. Da schön. Da wird einiges geboten da drin. Go, go, go! Hallo Freunde. Oh Gott. On we go. Vorsicht, die kommen. Geht das? Können wir's abschlachten. Sniper at your service. Let's get a little bit closer. You'll be surprised. They're attacking us! Oh, hier, du, hä? They won't spot me there. Grillen tun wir noch nicht. Ja, die They won't spot me there. Sind die hier? Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Niki. I can watch you from over there. I'm looking for a new hideout. You'll be surprised. They won't spot me there. Pardon? Come on! Freiwillige vor. Da sitzen noch ein paar drin. Go! Come on! Storm the front! I'm hit! My God, I'm hit! Scheiße. Die haben einen Sanitäter drin. Move it! Okay, let's move it! Du, so, wir holen reinfahren. Start the engine. Okay. Move it. Vehicle reporting. Advancing to waypoint. Schau mal noch. Attack! Aha, da ist er. We'll get you. Destroy them all! Come on, move! Scheiße. Under fire! Engines ready. Kann die eigentlich? Warte mal. Sniper at your service. Mit meinen Sniper da hinten reinrosen. They won't spot me there. I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. Ihr Nazis, bin zurück. I'm looking for a new hideout. Surprise! I'm looking for a new hideout. Oh, man san sawa. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Orders? I can watch him from over there. They won't spot me there. What happened? They're attacking us! They're attacking us! I can watch him from over there. On my way. What's up? On we go. On we go. Pass auf, in Deckung. Surprise! I can watch him from over there. I can watch him from over there. I can watch him from over there. Ja, Leit, langsam awwer sicher werren's weniger. I'm looking for a new hideout. I can watch him from over there. And you thought you were safe. Ach so, des do drin muss ich aa kaputt mache, schön. Wie schaut's dann aus? Kann ich des kaputt bomben? Net, oder? I see you. You don't see me. Let's get a little bit closer. Jetzt hammer awwer. You'll be surprised. I'm looking for a new hideout. Komm, draufhalten. Weg mit der Kundschaft. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. I can watch him from over there. They won't spot me there. I can watch him from over there. I'm looking for a new hideout. Scheiße. Wo war mein Sniper? Sniper at your service. Who's injured? Hold on, just a little longer. Pardon? Ja, wart emol. Pardon? I see you. You don't see me. Schick die zusammen, ne? Yo. And go! Yes? Go! Pass auf, mein Sturmtrupp. Who's injured? What happened? Dann nochmol den do. Und eine do. Okay, let's move. Wird aufgeräumt. Okay, let's move. Storm the front! Voll. Weg des. Mir wollen fleißig heilen. Damit er was zum Tun hat. Move it! Kill 'em all! Fire at will! Under fire! Go! Deckung. Pflastermeister. Ja, pass auf, do stehen se aa noch, gell? What happened? Move! Kill 'em all! They've got their sights on us! And go! Charge! I'm hit! My God, I'm hit! Storm the front! Give 'em hell! Hey, my God, I'm hit! Pass auf. Aha. Di ham aa so an. Move! Attack 'em! Aber jetzt is er futt. Come on! Move it! We're under fire! Kill 'em all! Ja, dürft ich grad noch da vorne sei. Move it! Get 'em! I'm hit! My God, I'm hit! Go! And go! Jetzt is die Frage. Wie schaut's aus mit Dynamit? Hammer noch was? Vehicle reporting. Sehr schön. Confirmed. Move on, comrades. What happened? Yes? Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Bombardieren kann ich net, gell? Scheiße. Yes? Move it! Wobei, der is schon demoliert. Confirmed, Commander. Ich hab allerdings grad noch a Dynamit, gell? Scheiße. Yes, sir. On we go. In Deckung. Eine Granate. Mag ich net. Move! On we go. Scheiße. Yes. Move it! I'm ready. Yeah? Vehicle reporting. That's a go. Wie schaut's denn aus? Kann der da drinnen umeinander Pardon? Pardon? Confirmed. Vehicle reporting. Ich hab nämlich kaa Dynamit mehr schon. Vehicle reporting. Ja, Mann, halt mal da drauf. Yes. Geht schon, oder? Halt das. Manchmal muss man ein bissel improvisieren. What's the order? All right. Der schießt durch die ganze Halle. Okay. Die Raketen sind fort. Die grad noch. Orders? On my way. Deckung. Gérard? Wilson, hier spricht Michelle. Wilson, bitte kommen. Ich höre, Michelle. Sprechen Sie. Ein deutscher Panzerkonvoi bewegt sich auf der Nordstraße in Richtung Basis. Ich schlage vor, dass Sie so schnell wie möglich aus der Gegend verschwinden, Wilson. Ihren Auftrag haben Sie sowieso bereits erfüllt. Ich fühle mich geschmeichelt, dass Sie sich so um mich sorgen. Aufstehen! Was würden Sie dazu sagen, wenn... Michelle! Michelle! Was ist geschehen, Michelle? Sie haben mich geschnappt. Aufstehen! Hey, Peter! Das ist ja eine Frau! Und was für eine wunderschöne Frau, Konrad! Also, vorwärts! Schade, dass meine Erika nicht mehr ganz so schlank ist. Sie hat dir einen Sohn geschenkt, Konrad. Allerdings. Nun ist sie aber kugelrund geworden. Aber, aber. Barn. Michelle! Michelle, geht es Ihnen gut? Wilson? Was haben Sie hier zu suchen? Ich dachte, Sie bräuchten dringend Gesellschaft und... Also über fehlende Gesellschaft konnte ich mich nicht beklagen. Sie können mir ruhig glauben. Nun binden Sie mich doch endlich los. Oh, aber selbstverständlich. Ist mit meinen Leuten alles in Ordnung? Ihren Männern geht es gut. Verzeihung, wir kennen uns noch nicht. Oberfeldwebel James Barnes, zu Ihren Diensten. Autsch, ah! Sind Sie Engländer? Von Kopf bis Fuß, gnädiges Fräulein. Danke, dass Sie mich gerettet haben. Ach, laden Sie uns einfach auf ein Glas Bier ein und vergessen wir die ganze Sache. Die Abmachung gilt. Nur, hier in der Gegend gibt es nicht so viele Kneipen. Und wie wär's, wenn Sie uns dieses Bier in Berlin spendieren würden? Warum nicht? Wir sollten jetzt aber schnellstens verschwinden, sonst haben wir bald die ganze Wehrmacht am Hals. Okay, Leit, wir haben's.